أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم نور بالكتاب أبصارنا وصدورنا واستعمل بأبداننا وقوي به جناننا وأسرع به فأمنا بحمدك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف والشارحون رحمهم الله تعالى ونفعنا بهم وبعلومهم في الدارين آمين يا رب العالمين. ولا يصح النكاح إلا بلفظ التزويج أو الإنكاح لأن القرآن ورد بهما فيقتصر عليهما فلا يصح بلفظ الإباحة أو الإحلال ويصح بمعنى اللفظين بالعجامية وإن أحسن العاقد العربية. Fil asahi i'tibaran bil makna wasani la i'tibaran bil lafzil waridi. Faman lam yuhsinhu yasbir ila ayyata'allamahu aw yuwakkila. Wasalisu in ahsanahu lam yasiha bi ghairihi wal asahu li'ajzihi ilah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yasihun nikah, dan tidak sahlah nikah illa bil lafzit tazwij, kecuali dengan lafaz tazwij, awil inkah, ataupun dengan lafaz inkah. Kenapa demikian? Li'annal Qur'ana, karena bahwa sesungguh Al-Qur'an, warada bihima, itu datang ianya Al-Quran, bihima dengan keduanya dua lafaz, tazwid ataupun inkah. Dengan keduanya lafaz tazwid ataupun inkah. Fayukhtasaru alaihima, maka dikhususkan alaihima di atas lafaz keduanya. Maka menyokamenan, fala yasihu, maka tidak sahlah nikah bilafdil ibahah, dengan lafaz ibahah ataupun dengan lafaz ihlal. Ataupun dengan lafaz ihlal. Makna lafaz ihlal menghalalkan. Dilihat pembahasan yang pertama tentang rukun nikah kalau hendak pegah. Khusus baru sah nikah bena ijab dan kabul. Lafaz ijab adalah zawwajtuka, ataupun lafaz ijab adalah angkahtuka. Sedangkan lafaz kabul tazawwajtu ataupun nakahtu, ataupun qabiltu nikahaha, ataupun qabiltu tazwijaha, ataupun qabiltu hadzan nikah. Nyan kasesai dilikut. Dan juga hanajut kepada persoalan ataupun hanajut kepada mudarat, seandainya awal kabul ilai baru ijab, nyan hanjut ke masalah. Seandainya awal dikabul ilai oleh suami, duda baru diijab, nyo hanjut ke masalah. Boleh saja. Nyan surah dilikut. Layaknya lagi bak surah jual beli, awal si pembeli ilai, berarti yang mengucapkan lafaz kabul, baru dilanjutkan oleh si penjual. Boleh. Begitu juga bak surah nikah. Awal
si suami ile dikabul, baru si wali memperijab. Nyan hukumnya boleh, hanam dalih. Kailai surah malamnya. Ya. Hansah nikah kecuali baru sah nikah tak pakai lafaz tazwij ataupun lafaz ingkah. Lagi yang kena pegah dilikat. Contoh lafaz ijab dilikat adalah zawwajtuka. Maknanya pun aku kawinkan akan engkau. Oleh alam gepu contoh lafaz ijab dilikat angkah tuka. Aku nikahkan akan engkau. Makanya khusus baru sah nikah berpakai lafaz tazwij. Aku kawinkan. Ataupun tak pakai lafaz ingkah. Aku nikahkan. Khusus ngenyan. Jadi dua buah lafaz sagai. Dua buah lafaz sagai untuk sah akad nikah. Tak pakai lafaz tazwij. Jud. Aku kawinkan. Tak pakai lafaz ingkah je. Toh angkah tukar. Dua buah lafaz. Pakan mesti dengan dua buah lafaznya. Hanjut lafaz yang lain. Dikarenakan Al-Quran, dalam Al-Quran, yang waridnya hanya dua lafaznya sagai. Menyatakan dalam Al-Quran, kayo kan? Yang mutulih dalam Al-Quran hanya dua buah lafaznya. Tak dua buah lafaznya, lafaz tajwid ngan lafaz ingkah. Lafaz tajwid ngan lafaz ingkah. Selainnya hana mutulih. Sama dengan munyo hana mutulih, hanjut pakai selain daripada dua buah lafaznya. Makanya menikahnya mesti dengan dua buah lafaznya. Zawwajtuka, angkah tuka, menancit untuk awak terima. Mesti pakai lafaznya. Tazawwajtu, nakah tu. Kaile? Mana kurangnya? Jangankan pakai lafaznya. Cik nu bahasa Arab mana pakai? Nyan kiban, nyan tu persoalan dikira. Ya, jadi yang pada dasarnya hanya dua buah lafaznya sagai. Hanjut pakai lafaz yang lain khususnya pakai karena nyan yang datang dalam Al-Quran. Karena dua buah lafaznya lah yang dalam Al-Quran. Yang dalam Al-Quran selain nyan hana. Selain nyan hana. Berarti khusus yang jid hanya ngen lafaz dua buahnya. Maka menyokamenan hansah untuk akad nikah tak pakai lafaz ibahah. Ibahah mana pun boleh. Ataupun tak pakai lafaz ihlal. Perhala. Maksud bedah. Bedah wali yang penikah. Geken gayan. Abah tu. Ya kan? Long pun boleh. Hanjut. Long pun boleh ke gata anak long. Hansah. Ataupun ahlal tu. Long perhala ke gata anak long. Hansah. Pakai hansah. Karena yang nawarid dalam Al-Quran hanya dua lafaz. Lafaz tazawwajtu ataupun tajwid ngan lafaz ingkah. Nyan ehna nilai kamu ho. Berarti selain daripada dua lafaz tersebut maka tidak maka tidak boleh. Cuma munyohino watai gupegah hansah kecuali dengan lafaz tajwid ataupun ingkah pakan. Karena perkataan Nabi SAW pada khutbah haji. Ya. Coba nekali Nabi. Ittaqullaha fin nisa. Takut legata akan Allah fin nisa pada perempuan. Fa innakum. Karena sesungguhnya kamu sekalian. Akhaztumuhunna bi amanatillah. Karena bahawa kamu sekalian. Itu kamu ambil akan mereka itu perempuan dengan amanah Allah. Wastahlaltum dan kamu halalkan furujahunna akan kemaluan-kemaluan mereka itu perempuan
bi kalimatillah, dengan kalimat Allah. Ya, dengan kalimat Allah. Walaisa fil Quran was sunnah kalimat, dan tiadalah pada Al-Quran dan sunnah itu satu kalimat yang dipakaikan pada akad ghairuhuma, selain keduanya. Kaile mai noto no? Berarti yang juga dalil tahu no. Ino yang nanekele Nabi ittaqullah fin nisa. Ittaqullah fin nisa. Fa innahu akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna. Tuh lafaz tajwid mainan. Kiban cara pedalil no? Nyan. Hah? Ya, pakang pedalil menan. Gebuh alasan hansah tak pegat akad nikah kecuali barosah dengan lafaz tazwid ataupun ingkah hadis Nabi. Tahu hadis Nabi? Buya legata ba urinang. Karena legata taca urang inang nyan dengan amanah Allah. Nyan menan kita tamu nikah, maka ba watenyan nyan kataca amanah. Jadi tanggungjawab raya. Oleh kepegah karena getanyo kata pahala kemaluan orang inang dengan kalimah Allah yang waktu dah menikah. Mang kalimah Allahnya toh mungkin nak tafsir bak kalimah Allah. Mungkin menan. Toh? Yang warid layak berarti dua buah lafaznya nah. Berarti no hana kepegah. Kaptui. Yang nak datang dalam Al-Quran dua buah lafaz tajwid dengan lafaz ingkah. Cuma ini hana kepegah ayat yang gebar tajwid dengan ingkah. Cuma kepegah saja dalam hadis. Getanyo buya tu ba uri inang. Karena urang inang nyan munyo kata cok, getanyo nyan kata cok amanah Allah. Dan kata pahala urang inang nyan dan kata pahala kemaluan urang inang nyan dengan kalimat Allah. Berarti itu kalimat Allah. Tak pakai ayat Al-Quran orang tak ada menikah. Tahu ayat Al-Quran? Pakai lafaz angkah tuka. Kan? Tazawwaj tuka. Kemudian orang tak terima, gimana kan? Tazawwaj tu. Ataupun nakah tu. Ya. Kau tahu? Selain daripada lafaz tajwid dengan lafaz ingkah, nyan hana pakai ba'akad. Hana pakai ba'akad. Dah hana dalam Al-Quran ya. Hana dalam Al-Quran. Nyan sabah alasan. Oleh alasan yang lain adalah karena nikahnya adalah naz'an ilal ibadah. Nazaknya apa? Cabut. Apa makna nazak lain? Membawaki kepada ibadat. Nazak. Boleh. Memindahkan dia bermakna. Karena usul nikah itu memindahkan kepada ibadat. Berarti nikahnya nyan awate kata menikah dengan sidra urinang nyan berarti kata pinah ro kepada ibadat. Nya ibadat ti nikahnya ibadat. Makanya ibadat harus pakai ayat Al-Quran yang sesuai dengan Al-Quran. Maka dia mesti lafaz yang nada Al-Quran, hanya lafaz lain. Maka menan liurudin nadab, karena datang sunat pada yang nikah. Ya, pakai kepegang nikahnya berpindah kepada ibadat karena memang nak datang hukum sunat bak nikah. Kah? Dan bermula wa azkar, dan bermula zikir-zikir pada ibadat tatalaqqa minasyari'. Ya, sedangkan zikir-zikir bak ibadat nyo berarti nak ketentuan
syar'i, nak penuh oleh syar'i. Dan tidak waris selainnya di antara dua buah lafaz. Menancit. Bak masalah akad nikah, nyan hana pakai lafaz yang lain yang nak dituntun oleh syar'i. Nyan hana. Nyan sepa mazhab. Mazhab Imam mazhab Imam Syafi'i. Berarti punya mazhab Imam Syafi'i mesti menan nyan. Mesti menan. Hanya lain. Cuma untuk sebagai ilmu. Nah pendapat. Siapa pendapat? Waqala Abu Hanifah. Pendapat Abu Hanifah. Ya na'akidun nikah bilafzi tamlik. Terakad nikah dengan lafaz tamlik. Kan kalian? Sebab pakon mesti dah pegah yo. Baik sampai untuk beda ketanya. Kaya kan? Ang watek. Nak tak dengar urung pernikah dengan lafaz yang ken lagi yang kena depu. Seolah-olah tak salah. Kada kun gop nyan cikai mudina. Hanjut. Bangga kun le wali mana kun le wali. Patai kun le wali. Long pemilih anak long ke gata. Ni apa dia belum ni? Menan. Long pemilih anak long ke gata. Aku permilikkan anakmu kepada engkau. Sah nikah. Lang mazhab Syafi'i tidak sah. Tapi dalam mazhab yang lain. Mazhab Abu Hanifah sah. Bahkan ni terakad nikah dengan lafaz baik. Publau. Ya, hai yang tak belau kaya belau buduk ya, belau kemaluan, berarti sah. Aku jualkan kepada engkau anakku, berarti sah. Menyo dalam mazhab Hanafi. Menanti hibah. Aku hibahkan, aku berikan anakku kepadamu. Bahkan wasadaqah ma'ajikil mahar. Sedekah. Long sedekah anak long tu kata. Tapi benar sebut mahar memang benar. Ya, berarti sedekah ya kan? Kah? Ya, nyo mazhab lain. Dan tidak terakad dengan lafaz ihlal dan ibahah. Ya, dengan lafaz ihlal dan ibahah lagi ada pegah benar long pahali long boleh. Nyan Hansa. Nyan ko kodo ju nunggu ngak mazhab Hanafi. Munyo mazhab Malik yang akidu bisairi alfat bisyarti zikril mahar. Terakad dengan serimana lafaz. Semua lafaz terakad akad nikah. Tapi dengan syarat benar sebut jelami. Kalau ada sebut mahar, maka terakad. Yang menyo dalam mazhab Malik. Putam sedekah. Long sedekah anak long ke gata dengan jelami 15 macam. Sah. Dalam mazhab Malik. Long jo. Sah. Dumpu galak je lafaz. Tapi nak sebut jelami yang sah dalam mazhab Malik. Pusawa kan? Sebut mahar kan? Berarti menyatu kedi sewa abadan-abadan sah. Sewa abadan-abadan. Sah. Sebab menyatu kedikan sewa abadan-abadan biasa menyatu sewa orangnya akan dikaitkan dengan waktu. Nikah yang dikaitkan dengan waktu hajat nikah mudah tidak boleh. Yang kawin kontrak hajat. Kawin kontrak tidak boleh haram hukumnya. So ya? Abu. Kai le. Ka? Pada buat mazhab ka? Lebo. Ya. Lebo yang nak pegah, yang ingat nanti. Ya kan? Kengka. Maitanya pemazhab tungku alwi Syafi'i yang detail tentang masalah hukum yang nak kitab yang penuh oleh guru mazhab Syafi'i, maka beramal dengan mazhab Syafi'i tanpa menyalahkan mazhab yang lain dan menghormati mazhab yang lain. Seandainya ada orang yang melakukan dengan mazhab yang lain, jangan disalahkan. Bila sesuai dengan ilmu. Makanya beda orang ke pernikahan ni kebetulan kan balik mazhab Hanafi. Putar ke pernikahan ni long publau anu long dengan jelamai membelah macam sah pahan. Menyo mazhab Hanafi. Satu yang balik mazhab Hanafi. Ya kan? Makanya tanya pi hajut ekstrim, baca kata lagop. Ambolah udang lain ke beting hanjit tidak boleh. Long yang betul itu nyan hanjit. Nyan hanjit. Ada ilmu Syafi'i pun bengeh ke lagi. Ya kan? Bengeh ke. Seolah-olah tanya yang betul gap salah nyan bengeh hana menan.
Dana dapat dua bak phone. Dapat dua bak. Kiban cara dekun. Jut. Yang penting na lafaz. Hai munyo kata bukai kalau lebih aku sulung. Hai. Ane long yang nyo long penikah kekah. Ngantakun long penikah kekah ane long yang nyo na beda. Hana sama ji. Sama ji. Cuman urang ka ma'ruf awai ke kenyai le. Ya kan? Awai ke kun long penikah ile. Temam munyo kedika ke dahulu maaf oi. Ya kan? Ya kan ka berfaedah hasar lom. Hai tanya urung beut, urung beralat wate kata dahulu. Ingat ju iya kana budu wa iya kana nasta'in, akan engkau yang kami sembah dan akan engkau kami minta pertolongan. Kaya kan? Jadi kan khusus. Hai Allah, mereka nyo tidrona yang long sembah. Tidrona berarti tempat long lakai pertolongan. Menancit budak tidra yang ke pernikahan ni. Anik long yang nyo kekah menikah kan guru lain kamu nang ke. Hak khusus. Cik yang menikah kan lain. Kan anu yang lain ciknyo. Hanam dalih. Hanam dah tidak medali saja. Ka. Ka. Hawatro. Ka. Kemudian, ya. Wa yasihu bi makna lafdhaini bil ajamiyah. Dan sah ianya akad nikah dengan makna dua lafaz. Dengan apa sah? Bil ajamiyah, dengan bahasa selain daripada bahasa Arab. Wa in ahsadal aqidul arabiyata, sekalipun baguslah oleh orang yang akad akan bahasa Arab. Fil asah, pada pendapat asah, i'tibaran bi makna, karena i'tibar dengan makna. Kaile buno terkhusus untuk sah akad nikah mesti dengan lafaz tazwid ataupun lafaz ingkah. Teman selain daripada bahasa Arab kibanku. Hari ini kita mengucapkan lafaz ijab ataupun kabul dengan bahasa Indonesia. Orang Aceh dengan bahasa Aceh, orang Inggris dengan bahasa Inggris, orang-orang yang lain dengan bahasanya sendiri. Hanya orang Arab saja yang pakai bahasa Arab, dan hanya orang yang dia itu kayak orang Arab yang pakai bahasa Arab. Mesti nadu Yaman mesti limong ton kan tok kena karena dia itu bahasa Arab. Kebetulan perumah pergi di bahasa Arab. Lewali pergi doa bahasa Arab becut. Menikah dengan bahasa Arab mengikuti sunnah sama lagi lafaz Al-Quran. Nyan memang kata rawa. Ina orangnya pakai bahasa lain bagaimana? Kan? Ketika kita memakai bahasa lain selain daripada bahasa Arab itu bagaimana? Maka sah akad nikah dengan bahasa selain bahasa Arab tapi makna ataupun arti daripada dua lafaz yang ada dalam Al-Quran. Berarti lafaz yang ada dalam Al-Quran adalah tazwij. Aku kawinkan. Lafaz yang ada dalam Al-Quran adalah ingkah. Aku nikahkan. Kita terjemahkan. Aku kawinkan anakku. Aku nikahkan anakku. Nyanjut. Berarti makna daripada ayat. Makna daripada dua lafaz tersebut. Nama oleh? Nyokong kamu berarti nikah dengan bahasa Aceh jut aku. Jut. Kiban cara penikah tabuh arti dua buah lafaz bunuh. Lafaz Arabnya tazawwaj itu. Oleh angkah tu maka tabuh artinya. Kaya kan? Cuman menyo getanya tabuh arti yang pa.
Karena lafaz ijab adalah zawwajtuka. Zawwajtuka itu fi'il madhi. Maka dia itu berfaedah tahqiq. Fi'il madhi berzaman madhi. Maka berikanlah makna, artikan sesuai dengan lafaznya. Biar kita tidak menipu. Ataupun biar kita itu tidak berpaling daripada bahasa Arab, kaedah nahwu saraf. Faham tidak? Zawwajtuka. Maka yang pantas kita artikan dalam bahasa Indonesianya bagaimana? Telah aku kawinkan kepadamu akan anak perempuanku. Telah aku kawinkan. Telah di sini bukan berarti telah terjadi. Bagaimana kita katakan telah terjadi sedangkan kita sedang melakukannya? Maka maksudnya adalah telah di sini adalah faedah tahqiq. Benar-benar pada hari ini aku nikahkan anakku kepadamu. Selesai. Makanya pakai baik amdawa pibat telah ngahana telah yang sudah. Makna sudah aku nikahkan bukan sudah terjadi. Tapi saat pengucapan itu benar-benar telah terjadi. Telah aku nikahkan kepadamu anak perempuanku yang bernama Aisyah binti Abu Bakar. Umpamanya dengan mahar 15 manyam emas utang. Misal. Maka jawabannya tazawwajtu. Telah aku kawinkan anak engkau. Ya kan? Yang bernama Aisyah binti Abu Bakar dengan mahar 15 manyam emas utang. Selesai masalah. Cuman seandainya hana tak pakai terjemah telah tidak menjadi masalah. Yang penting itu merupakan benar-benar ijab dan kabul. Cuman kan menyotegi kita yang udung bet kan harus lagi yang sebenarnya. Makanya musyawarah le. Baik itu le kuaket pigaknya hana gedepu. Mendawa lehinan. Budak le wali kena pegah bak ayah tuan, calon ayah tuan. Wahai calon mertuaku, nanti saat melakukan ijab, maka pakailah ucapan telah aku nikahkan kepadamu anakku ini. Kakak budak bati bunuh wali, calon mertua, karena dia kenal kita siapa, maka melakukannya. Teruk gede pak wakil mendawa tu. Hana telah yang kiban telah barangkali sedangkan yang berpobot. Yang meridak anti ilmu. Meridak wakil anti ilmu. Anti ilmu hana dawa bakyan. Makna telah adalah tahqiq. Kenapa semua akad, lafaz-lafaz akad semua dibuat dengan fi'il madhi? Karena itu adalah untuk mensahkan sesuatu. Akad itu untuk mensahkan akad benar-benar menjadi kepemilikan, maka dipakai dengan lafaz yang pasti. Yang tidak ada keraguan. Itulah lafaz madhi. Kenapa tidak dipakai lafaz mudhari'? Makanya tidak perlu dipersoalkan. Makanya memungkinkan, tanya lagi kan. Memungkinkan. Mamnya kedi pengadanya hang pernikah kuaket sampai hana menikah kakak. Kakak kah? Habis gara-gara hana telah hanya mentang tu kan jadi nikah. Dia tuan pi irone ayah hati nyon pernikah nekeun telah kali long pernikah habis kali kalung pernikah ane kekah ane long tu nekeun lagi an antang ayah. Han ilung mu kelangian berarti hanya dia poin nikah ane long. Poin ngop. Itu yang baik mudah ngaki je. Biar jadi nikah gara-gara hang tengkeun ka. Yang kai le. Makanya menyote kedi na urun tayang pakan kenka nyan kenka nyan adalah memang mengartikan daripada lafaz. Karena lafaz bahasa Arabnya adalah tazawwajtu. Telah aku kawinkan. Maka bahasa Acehnya kalung perkawin. Makna ka di sana bukan sudah terjadi akan tetapi benar-benar sudah terjadi, itu maksudnya. Namun pun baik itu tayang hana pun ni.
Punya abu awai hina gegelang aki ya. Kau anak kun ka. Pakai kau ajar apa oh. Nyolah huruf malay sebenarnya. Kau kan? Apa? Pergi bangkit sah dengan bahasa ajam. Gesareh le tunggu jala bi makna lafdaini. Toh lafdaini. Lafai tazawwajtunya bukan. Mesti dengan maknanya. Mungkin sah dengan bahasa ajam mentang. Hana kat syarah kan dengan makna dua buah lafaznya. Jadi harus baik abah-abah. Masa fi'il madhi berdamun madhi hana dabah. Oh hana dah pakai damun ni nan. Bengeh lah ulama nahu. Kuahek ke buka rumuh kat yang fi'il madhi berdamun madhi, fi'il mudhari' berdamun mudhari'. Berdamun hal dapur istiqbal. Berdoa kata yo hana pakai le. Berdoa ke hayu dak tak dah yo. Siapalah kita, ya kan? Memang boleh saya itu, enggak boleh, ya kan? Enggak boleh. Hayu tak kum sana. Tapi hana salah cik, seandainya hana kunka. Yang penting karena lafaz tazwid. Sebenarnya munyo tegedi gena kun, payah kun berabe. Sedang aku kawinkan kamu dan. Tapi hana cik kemana? Aku kawinkan. Yang aku kawinkan yang sebenarnya madhi cik sebenarnya. Maka hana pom nagai secara bahasa. Mak ada kunka macam telah aku sama cik. Ya kan? Makna telah kajino long berkahwin. Kau menan maksud ji? Yang menan. Hanya pakai dia berpayang ino. Nyo tiap tarau dia. Nyo tarau. Abu jamun bati yang gegelang aki. Geputen surah yang kenyo. Dan bayangkan kalau empat menulis. Kata pernah-pernah. Makanya makna kanyo kon kalih. Munyoka kalih yang salah. Sedangkan fi'il madhi, lafaz madhi yang dipakai pada akad adalah faedahnya tahqiq. Bukan sudah terjadi. Nampak? Betul. Bila memang dalam aturan nahwu bahasa nahwunya bicarakan bahasa Arab. Ya. Memang dalam bahasa Arab untuk menyatakan tahqiq maka dalam akad menggunakan lafaz madhi. Tujuannya pada tahqiq ya. Tahqiq. Bukan berpegah tadi, bukan berpegah zaman madhi. Sehingga penafsirannya bukan mesti tertafsirkan dengan kata telah ataupun sudah. Ya. Sedangkan dalam kaedah bahasa Indonesia sudah ataupun telahnya menyatakan waktu tadi. Bukan menyatakan tahqiq. Bukan tertafsirkan dengan kalimat lain yang memang dinyatakan tahqiq tapi dalam kaedah bahasa Indonesia. Jut hanam daleh. Cuman yang menjadi masalah hotel kepegah ini boleh dengan bahasa ajam dengan makna dua lafaz itu. Lafaz ijab dan lafaz kabul. Berarti sama dengan harus dengan arti daripada diri lafaz. Hanya taubah. Seandainya nak pengungkapan dengan kata-kata lain yang membawaki kepada makna lagi yang cik. Teraduh boleh. Alhamdulillah. Makanya kan hana mesti kunka. Makanya belum pegah bunuh. Hana mesti kunka. Mesti kunkanya makna kahino adalah mengungkapkan arti daripada lafaz. Cuman dengan kata lain yang memang hana mempunyai nak kata lain yang mewakili kepada lagi makna yang dikenaki oleh lafaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Boleh-boleh saja. Cuman nak kata-kata yang fikir hana. Nah untuk pada tamah. Jino. Kong kaitan yang nyampak lafaz jino. Jino. Berarti pakai pak al-an inan. Ita yang lam tu inan hek tu. Tazawwajtu al-an. Tazawwajtuka al-an. Kong kam dalam lafaz. Padahal ke hana. Ya bukan? Kan. Punya berakad. Kan? Jut. Betul. Yang lebih lagak lah. Dalam hal penerjemahannya dipakai yang kata-kata kali sudah. Nyan moyo degedinya nyan ngak biasa jo lah lagi na atakan kali kun. Hana urang kun kali. Monyo kali nyam dalam bahasa Aceh barang kali terjadi. Ka lagi kun. Ka.
Atai kun ka, betul enggak kan? Ka mulai ka kun. Kong kali Nya bukan. Kaedah bahasa Aceh tengok. Hai yang ka mulai na bukanlah ka kun. Yang ka pu kala menandakan pu nya tengah mulai. Angka yang maksudnya ka. Maka di hana salah. Cuma urang tagah hai pembahasa bakanya ni dipikir kala. Padahal ada kun kala long melikap. Kalau melikap pu kena dalam kadia kali jamun. Tak pegak ada air juga, apa bolang kenan. Kaya kan? Hanya punya dak makai narung kun kali lah. Makanya punya kuaket gedawa bakkeun kali, okey nan salah. Tapi bakka kun kali nya payah tayang. Ya dah punya tayang legak berarti. Ya kan? Kan mulai ke mana keun ya? Punya kalau mulai akad nikah, yang tengah mulai ke mana keun? Kali nak keun. Sedangkan akad nikah tengah berlangsung. Hana ka makna kabu kabu ka mulai. Maka hana he yang he ang kebat tanya hana ilime kan ilime mana he mai tanya munyo tekedi memungkinkan keun ka pegah ba ayah tuan keun kalung penikah kepada gata anu inong lung keun ka ya kan menanti bahasa kalun terima. Mana kan ruang kebi-kebi kalun terima buat artinya. Kan barangkali. Sebab kan dah kan kali katanya. Kayan? Yan ban. Hoka. Sekalipun baguslah oleh orang yang melakukan akad akan bahasa Arab. Walaupun orang yang melakukan ijab kabul itu dia bisa berbahasa Arab, sah akad nikah dengan bahasa yang bukan bahasa Arab, akan tetapi dengan arti daripada lafaz tajwid dan lafaz ingkah. Mesti menyatakan di aku kawinkan, ya kan? Punya bahasa Inggeris gimana? Sajuk bahasa Inggeris, jengguling ku bahasa Inggeris. Lanjut. Kaya kan? Jadi, dengan bahasa Inggeris, jut amdalah. Walaupun jut bahasa Arab, boleh. Karenanya semakna, kaya kan? Semakna. Cuman, sebagus-bagus bahasa Arab. Kaya kan? Pakon. Karena Al-Quran betul dengan bahasa Kiban ayatnya? Kiban ayat. Innal Qur'ana pokoknya uji bil Arabiyah. Kiban. Siapa dah dengar ni? Kiban. Elok kita dengar leh. Ngafai hai ayat. Halah, lumpihan tengok leh. Pokoknya pun di innal Qur'ana ujung dia bilang Arabia. Halah, nanti dekat dalam. Yang kakak. Ya, berarti walaupun jid bahasa Arab, berarti boleh dengan mengartikan daripada bahasa Empat kali tulisnya Ananda Maida I came to see fulan. Don't worry. Ada puri. Ya kan? Iman. Alah. Nyangka. Kenalam. Bayang tak inan. Jadi sah terlakukan akad nikah dengan makna dua buah lafaz bunuh, lafaz tajwid dan lafaz ingkah dengan bahasa yang bukan bahasa Arab, walaupun kedai orang yang melakukan akad bisa berbahasa Arab. Jid ucapkan dengan bahasa Arab pada pendapat asah. Menurut pendapat
pendapat asah, pendapat yang kuat. Bahkan karena iktibar dengan makna. Menjaga buah alasan ini, karena bahawasanya hal wasya'an ataupun bahawa sesungguhnya akad itu lafaz yang hana takluk dengannya akan mukjizat. Ya, maka memadalah dengan terjemahnya lafaz di ketika lemah. Sama lagi takbir. Hamanya lemah tu. Ya kan? Hanjut dengan bahasa Arab. Nanti boleh bahasa lain. Dan hana terikat. Kerana yang kan sebagai ijaz. Ijaznya mukjizat kan? Berarti hana mesti dengan lafaznya. Nanti boleh dengan terjemah. Kan? Teman maksud dengan ajamiah, nak berapa untuk maksud dengan ajamiah yang kan bahasa Arab. Kan? Hanya menurut pendapat yang kuat. Wasani dan bermula pendapat yang kedua. La, tidak sah akad nikah. Menyotekedi, tadang bak pendapat mukabil asah, pendapat yang kedua, hansah akad nikah. Dengan bahasa yang bukan bahasa Arab. Pakai hansah, iktibaran bil lafzi. Karena iktibar dengan lafaz yang warid ia lafaz. Karena iktibar dengan lafaz yang lafaz tersebut warid. Makna warid adalah yang ada dalam Al-Quran. Lafaz yang ada dalam Al-Quran. Jadi mesti dengan lafaznya. Hanya dia abuh makna. Yang menurut pendapat yang kedua. Kalian? Menyata kedi urut hanjit bahasa Arab. Cara mengkawin, kaku. Anak mengkawin kan? Maki bancit. Famallam yahsinhu. Maka bermula siman. Yang tidak bagus, ia nyaman. Akannya lafaz yang warid. Yasbir. Niscaya bersabar, ia nyaman. Illa ayyata'allamahu. Hingga bahawa belajar, ia nyaman akannya lafaz. Au yuwakilah ataupun memperwakil ia nyaman. Menurut pendapat yang kedua, pendapat lemah. Pendapat lemah. Mukabil pada pendapat asah. Hansah menikah dengan terjemah. Tak pakai bahasa Aceh, bahasa Inggeris, yang kuasa selain bahasa Arabnya. Yang hansah akad nikah. Pakon, karena yang iktibar adalah akad nikah lafaz yang warid. Lafaz yang ada dalam Al-Quran. Pakon, nah di Nabi. Pegalin Nabi. Buya le kata ba urinang. Pakan kata buya urinang. Karena dia kata waktu dah cok urinang. Nyan kata cok amanah Allah. Ngan amanah dah cok. Maka buya hana god jaga urinang. Berarti dia hana dah tunaikan amanah Allah. Olehnya le katanya. Buya tu kepada urinang. Karena kata pahala kemaluan urinang. Ngan pun ada pahala. Dengan kalimat Allah. Dah kalimat Allah tak gunakan ayat Al-Quran. Iaitu lafaz tajwid dan lafaz ingkah yang dalam Al-Quran. Ya, berarti sama dengan mesti ngelafainya. Mesti ngelafai. Mesti ngedua buah lafainya. Teman bagi orang yang agaknya hanjut ke lafai bahasa Arabnya kiban. Kakak ku sabar ilai. Hana jadi akad nikah ilai. Gemerno jilai cara menikah. Dengan bahasa Arab. Ya kan? Gemurno ju cara menikah dengan bahasa Arab, cara kepenikah dengan bahasa Arab le wali berarti orang yang terima dengan bahasa Arab. Tapi je ataupun gepuakil. Gepuakilah. Menyawakilah berarti je dengan bahasa lain. Kan guakilah. Guakilah dengan bahasa lain. Awak te urang yang terima wakilah nyan gepenikah dengan bahasa Arab, geseut dengan bahasa Arab. Nya menyebut pendapat yang kedua. Yang kakak lah. Ya. Kiban. Pu. Apa ngedurung? Pu. Hah? Kan yang nama hoi lah ya. Orang yang hana bagus, makna hana bagus, hanjut ge ijab dengan bahasa Arab. Hanjut ge kabul dengan bahasa Arab. Yang kiban. Maka, nyan menyetadang bak pendapat mukabil asah, kakak payah sabar ilai. Enak sabar. Hingga gemurno ganyan lafai dengan bahasa Arab nyan, baru gemenikah menyakajit.
ataupun gewakilah laju. Bau dia yang jid ucapkan dengan bahasa Arab. Long hana moholam gureka ke mana pegak mah. Benar kan? Ya kakai lah. Ya kena. Me kupi-kupi. Wasalisu dan bermula pendapat yang ketiga. Dan bermula pendapat yang ketiga. In ahsanahu. Jika bagus ianya seorang akannya lafaz yang warid. Yang datang dalam Al-Quran. Lam yasiha bi ghairih. Niscaya tidak sah ianya akad nikah dengan selainnya lafaz yang warid. Menurut pendapat yang kelih. Menurut pendapat yang kelih. Menurut pendapat yang kelih. Menyoliganya jut ke bahasa Arab. Nyan hansah menikah dengan bahasa lain. Menyajak ke bahasa Arab. Nyan hansah dengan bahasa lain. Wa illa. Nyakan wala saha. Wa illa saha. Wa illa saha. Baik itu wala sah. Salah surah. Wa illa dan jika tidak. Kemana jika tidak? Jika tidak bagus bahasa Arab. Hanya yang bahasa Arab. Saha. Niscaya sah dengan bukan bahasa Arab. Niscaya sah ianya akad dengan bukan bahasa Arab. Kenapa? Li'ajizihi karena lemahnya. Karena lemahnya. Ka bergolong ka? Ka. Jadi, menyotadang bab pendapat yang gelai. Kiban pendapat yang gelai? Menyosidra urung jut genyan bahasa Arab, maka hansah menikah dengan bahasa lain. Yang kan bahasa Arab. Cuma menyotadang kedi hanji ke bahasa Arab, nyan sah menikah dengan bahasa lain. Pakan sah. Karena lemah. Lemah. Kiban kaedah? Iza zaka itasa'a. Wa iza tasa'a zaka. Kaedah yang lain yang lebih mengenal kiban? Kiban. Allah bak kaedah masalah lemah-lemahnya. Kiban tan dimafai. Kiban. Hai perlu bawa kaedah yang kalian. Contoh nandro teman-teman dah tulis bersama. Kiban. Hai munya tamong nyo item. Munya hadis. Munya hadis idza amartukum bi amrin kena yang kaedah kena dia. Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum nya munya hadis. Idza amartukum bi amrin apabila kamu diperintahkan dengan suatu perintah fa'tu minhu mastata'tum. Allah hai nyo hai. Mala yudraku kulluh. La yudraku kulluh ataupun mala yudraku kulluh la yudraku ba'du. Tiro dan kemafan. Baru 2 bulan di kampung. Alah. Bele bah nyo lung test juga. Nyo hana tingat kaedah roi kalen. Cho. Iro pu kaedah. Yang lumbu contoh nandro ku putar. Cibegah juga. Pupa yang dekat le. Sabar kaedah siapa lumbu contoh dia. Putar apa yang? Cibegah contoh pu contoh. Contoh biji pu. Angka apa? Apa? Banjarah anak tam mengetah tan le. Kan kadang menon ahli ilmu fil kertas kan nak
Atau ilmu fil kertas tidak kalan tu nah hilang. Padahal kalau perang ha? Al ilmu fi sudur. Ilmunya dalam dada gaya kubah. Baik dalam kitab. Dalam kitab dia dah cok kata lain tu. Yang kali. Wa qata'a ba'duhum, dan telah mengkata oleh sebahagian para ulama bisyikil awwali, dengan pihak yang pertama. Ya, jadi sebahagian para ulama dipastikan dengan pendapat yang pertama. Atau pendapat yang pertama sah dengan bahasa yang bukan bahasa bukan bahasa Arab. Sah dengan bahasa Ajam. Wa ba'duhum, dan kekata oleh sebahagian, hai Abudin yang menikah tanya yang tibu. Abudin yang menikah tanya yang pikiran. Dia kena yang wa qata'a ba'duhum, dan telah memastikan mengkata oleh sebahagian mereka itu para ulama bisani, dengan yang kedua. Jadi sebahagian para ulama yang kata dengan pendapat yang kedua. Tahu pendapat yang kedua? Hansah. Mamanya orang hanya ke bahasa Arab, gemurno ile ataupun gewakilkan. Wal muradu bil ajamiyati, dan bermula maksud dengan ajamiyah ma'adal arabiyah, itu barang selain bahasa Arab. Putar maksud tengkung ajamiyah. Yang maksud dengan ajamiyah adalah selain bahasa Arab. Itulah yang dimaksud dengan bahasa ajam. Kakak. Wal mas'alatu, dan bermula masalah fima, pada barang iza fahama kullu minal aqidah ini, apabila memahami oleh tiap-tiap daripada dua orang yang melakukan akad kalamal akhar, akan kalam yang lain, akan kalam orang lain. Fa illam yafhimhu, maka jika tidak memahami oleh tiap-tiap daripada dua orang yang melakukan akad akan kalam orang lain, wa akhbarahu, dan memberitahu akannya tiap-tiap siqatun, oleh orang yang siqah, oleh orang yang terpercaya, bimaknahu, dengan maknanya kalam, fa fi sihahuna, maka niscaya maka sabit pada sah huna, pada di sini, binaun, itu bina ala sihati hunaka. Kemenan. Maka niscaya maka sabit pada sah huna di sini, binaan ala sihati hunaka, karena dibina di atas sah di sana, wajhani, itu dua wajah. Wajhani, itu dua wajah. Jadi punca masalah tungku bak surah apabila dua orang yang melakukan akad, itulah yang mengijab dan yang kabul, memahami kalam orang yang lain. Hamsa yang ijab bunuh, kan, dan yang kabul, antara keduanya saling memahami. Hinan punca masalah. Kan? Sama-sama paham. Hinanlah timbul perselisihan yang ikut. Teman seandainya antara keduanya itu tiap-tiap dua orang yang melakukan akad hana mufhum dengan bahasa orang lain bahasa. Kan? Cuman orang yang siqah, yang dapat dipercaya, dipaham, dipegah meno makna ji, meno arti ji. Nyan untuk masalah sah
akad nikah ino dengan lagaian dengan diberi faham makna oleh orang lain karena gebina ada sahide nyan juga na timbul persisihan iaitu na dua buah wajah, na yang mengatakan sah, na yang mengatakan sah. Hai beda-beda bahasa. Tapi walaupun beda bahasa, na orang yang beritahu maksudnya mesti watai gepi ijab liyah tuan dengan bahasa Inggeris. Dia hanji bahasa Inggeris, hanji di bahasa Indonesia, nyan pi bahasa Indonesia menyorot taki patah. Patah haki, cemekam iklik mesti. Ya kan? Ipegah legap. Mana maksud ya tuan ni? Lebih faham arti. Nyan sah. Maka sah bak masalahnya kena gebina sah ide. Kaya kan? Ide kan sah juga pegah mana? Napa dapat sah dengan bahasa yang bukan Arab. Sah bahasa ajam. Kaya kan? Nyan na dua buah wajah. Nyan na dua buah wajah. Ha? Ha. Hari itu walaupun pijah hanji ikun keroi pi harus faham hanji anak faham mesti contoh gepijab le tuannya kan gepejuk bibit hotel terima punya hari depu je fikir putar fikir doa amin mesti ke bahasa Arab fikir doa amin dia jadi paling tidak je walaupun dipijah le orang kan walaupun dipijah le orang berfaham je putar maksudnya. Mak gaji kan menyodegeri hana tak ikut trend leweknya. Mudah datang. Tak cok je om buku tak tulis je. Ngempu bahasa. Tinggal tak kun. Mesti pakak mat jaro ya tuan mat. Mat nyo sebelah. Weh dat mat. Menang lu kun ya kun je mat je. Lah aku terima nikah anak ayah untukku. Kaya kan? Je, anak daleh. Man uronyo gahabayan. Malela. Bahkan na yang hanai betul tengok urang nikah hanai malam. Hafai untuk seut nikah. Olian truk kenan ya. Putar ya handi seut. Nya bak ya handi seutnya gara-gara ya nya nanti handi seut. Sampai na pernah kejadian malu halalung kalen gok pegah. Gepu manong ayah bokru gara-gara handi seut nikah. Tapi ke mana? Kali gula-ulang lehega gepeduk le ti. Trik nafa-nafa le JEE kan. Mai tengok hotel gepeduk mana kamu dah bahaya sebenarnya. Baiklah dah mulai ke duk le JEE le gutu-gutu abak rum dah bahaya dah. Pegat le hijab le. Ya kan? Hanje cik. Sibuk. Hai kepegah gayan gepegah mana ibu ku. Tang hana ku yak mano. Yak mano. Ti ngot fresh ngot bek ni bek belah bek fikir kongkon. Mana fikir kongkon ka gutu-gutu le goi likut. Mana ka kun? Ikem dia mana ka kun? Jadi gai fikir yang putar ku kun dok dah boleh. Ada long ngawak orang ke menajid nak pernah tengok ni. Lelong kun lelong ciulang hai dok hajid. Makin dah ulang makin hanjut dah yak dua ju memang kemenan. Hai depu kun le. Padahal het putar teh bala dah ulang hanjut cik. Ibalik cik ke memang ah? Ibalik cik. Padahalnya tinggal tulis saja. Ataupun punya memang hai na si dua tanya kadang-kadang yang ingatan lemo, grogi 3. Pakailah yang ringkas menteng. Hai lagi dah pegah. Tito yang ringkas. Enggak pagar-pagar. Jelame jika mudum tinggal kun dah guys. Long penikah anak long pulan-pulan ke gata. Itu lagi kalung terimong nikah anak ayah yang nan pulan-pulan kulung. Kau selesai makan hana ribut datang ni. Bek persoalkan bak tunai nah hantah ni. Kalung terimong nikah anak ayah yang nan pulan-pulan kelung dengan jelame 15 mayam tunai. Salah. Jangan ada apa salah. Mandu kelung kan kelun. Keulun. Itu berdepan dalam bahasa. Dalam bahasa long. Keulung. Kalem lah.
Kau kahek ada menan. Padahal putanya tinggal nyan tagai bacut tagai. Dan nya hana wajib pi. Makanya menyo kalau kepi ijab lagi. Kalau terimong berarti nikahnya. Kan selesai lagi. Menyo kalau kepi ijab. Budak aku kerja jatuan cadang macam ni. Long penikah anak long yang nan pulan ke gata dengan jelamil membelah mayamu tunai. Teruk tanya. Kalau terimong nikahnya. Kau kan selesai? Ha? Tinggal bahu dia tinggal tarik junya mi ada kedi hana payah dekan tu dekan delikut dekan gom kadang. Kau trek aku pernah tu dekan. Kan selesai masalah. Hai apa kau pegah? Kabil tu hadza nikah. Kan selesai. Makna nikahnya adalah ingkah. Kalau terima berarti pernikahan bunuh. Selesai. Hadza nikah. Nikahnya angka yang kau kepi. Isyarah kepada yang kau kepi ijab le wali. Macam di kupu yang dah persulit sampai payah gu ulang truk tipluh ke. Ha? Kayak gu durung. Yang tengah rau menyajuk wakat gu durung, menyajuk kedi urung carang jetlah. Kemudian kalian kamu peduga baik hanya dah nikah orang yang payah tunda alam. Kok ngeri. Okey? Hanya jadi hanya nikah le bukan kali mau belah gau ulang hanya je ti tengok nikah alam. Kok bahaya. Kibancit purno ju yang paling ringkas. Yang wajib menteng matikan. Toh yang wajib menteng. Zawajituka ibnati. Long penikah kegata anu long. Anu inang long. Menyetabah cik hana lain ni inang long menteng. Mamnyela ni inang yang kalau menikah sebut nan. Kiban? Dah jawab nikah? Kiban. Hanjib punya tanya hanjib tak berkhabar. Kecuali bisu tu. Jut. Menyot jut. Orang bisu jut. Hai ke mana kun punya bisu? Tak boleh. Ngejit tak boleh ha? Ya, teman menyot ke di tanya jit tak berkhabar. Karena rukun nikah itu adalah sirat. Sirat itu ucapan lafaz. Menyot tak arif lafaz ke bandran ku dulu mesti tak arif lafaz. Tak arif lafaz mesti dalam nahu mesti ke baru tak arif lafaz. Ta'rif lafaz as-sautul mustamilu ala ba'dil hurufil hijaiyati allati awwaluhal alifu wa akhiruhal ya'u hakikatan kanal istimalu au hukman. Bak pun kan kalau berang ku dulu yang rukun dengan lafaz adalah suara. Man tulisnya nya suara. Kun. Ya benar. Goreng pegawai semua bici tentang bahasa nikah. Jadi kuku bahasa susah orang agama kesambut. Yang susah minta jelame kan tubuh nikah. Jelame susah. Kan? Oh, cuma sam, keban. Kau. Kan lukalan kan raut wajah awak lain mesti nak ceria tema masalah nikah. Puiron ni tinggal nikah kan? Ha? Kan sebab kan duduk dah ataupun orang tengah kalau cicak magam kan. Je. Ai nyan ka kan? Ka. Yang susah pegat fiti dengan umi kenyo syek. Kok beratnya ana umi dalam tebak. Kebana pegat mi ana umi. La bi kinayatin yang tak kenan. Tidak dengan kinayah. Tidak sah likut hoka wala yasihun nikah hoka likut. Ha? Hoka kata
Likut wa yasihu ah. Berarti la bikinayatin tidak sah nikah dengan kinayah. Seumpama ahlaltuka ibnati. Aku halalkan akan engkau akan anak perempuanku. Fala yasihu bihan nikahu qat'an. Maka tidak sahlah dengannya kinayah oleh nikah hal keadaan qata'. Jadi tak pegat akad nikah dengan lafai yang kinayah. Tak pegat akad nikah dengan lafai yang kinayah. Lagi contoh. Takkan le tanya. Le wali ke? Ahlaltuka ibnati. Long pahala ke gata ane inang long. Nyan kata pendapat. Tanpa adanya perselisihan. Hana khilaf. Hansah akad nikah. Dengan lafainya. Bahkan. Ahlaltunyo. Nyo adalah lafai kinayah. Kinayah itu membutuhkan kepada niat. Sedangkan barang yang membutuhkan kepada niat, maka iktibar niat pada orang yang mengucapkan. Sedangkan pada nikah itu ada saksi. Saksi itu tidak akan tahu bagaimana niat kitanya, bukan? Makanya akad nikah hanjut dengan lafai kinayah. Berbeza dengan pada jual beli. Walaupun sama-sama akad, boleh pada jual beli dengan lafaz kinayah. Kinayah membutuhkan kepada niat. Niat si penjual, niat si pembeli, selesai masalah. Watai ke le si pembeli macam tu. Long pahala bajanya ke gata. Makna long pahala bajanya pun kai pu blog tanya kan? Ini selesai. Karena tidak membutuhkan saksi. Sedangkan pada akad nikah ada syuhud. Benar dua draw saksi yang ada. Teman takkan dia kata hala saksinya itu pun berarti niat kita yo. Hana. Jangankan orang itu pun niat kita yo, duk malaikat sendiri tidak tahu isi hati manusia. Kaya ku bisa kaya? Yo. Lalu kenapa juga malaikat bisa menulis niat baik seorang hamba Allah? Seorang manusia, karena Allah Ta'ala lah yang memberitahu kepada malaikat yang bahwasanya hambanya niat untuk melakukan kebaikan. Baru getulih le malaikat. Bahkan, le Allah Ta'ala niat kebaikan hamba na yang gesembunyi sampotrok bak malaikat. Sehingga na dalam hadis, sehingga bak ura kiamat, ubena ti amal kebaikan seorang hamba yang ditulis oleh malaikat mandum kabeh. Mandum kabeh. Sehingga menurut malaikat nyan urang nyan katamong dalam neraka. Akan tetapi nikun li Allah, wahai malaikatku, masih ada segudang kebaikan hambaku, maka dia ahli syurga. Toh lagi kepegah dalam Tambihul Ghafilin, niat jauh haji ji, niat bersedekah ji, yang memang hana getulih le malaikat, hana nepegah li Allah. Maka dina. Makanya niat kebaikan tidak akan pernah hilang. Han sia-sia tetapnya. Sehingga na hadis kebaka ni, niatul mukmini khairun min amali. Niat orang yang beriman lebih baik daripada amalnya. Dan niat betul-betul ni bukan niat pura-pura. Nyolong niat long nak bersedekah tu waten apeng anam sedekah le. Niat mentang yang tu nyo kana hanale. Latero je langsung main. Ya nasi benar. Dapat som je tadi. Tapi waten betul-betul na memang tak bersedekah. Ternyata tidak terwujud. Makna je itu yang betul-betul hana, maka hananya yang kehenyan nah. Karena pakan lebih hegat menyatakan watekana kadang tam sedekah karena hinan adalah syarikalah. Tahu syarikalah ria, kamu syarikat. Tahu syarikat kan karena lillah menteng. Tapi karena itamong lil yang lain. Karya, karena pahala. Walaupun kebaikan tetap na je.
karena tajuk kepada orang lain. Kaya kan? Tapi munyo niat mentang benar nak lili lain lah. Hana hai niat. Hana. Tapi untuk penjelasan sebenarnya niatul mukminin khairun min amali hai temdu ina. Karena nyan adalah na tafsir tersendiri. Nyan kenyo bab masalah kuhmon lah. Ya kan? Masalah hadis pun yan. Hadis inamal amalu binniat lah. Ya benar. Nyan nyan tersendiri. Ya ban. Ka bi khilafil bai' dengan sebalik jual beli. Kenapa? Di annaha karena bahwa sesungguhnya kinayah la budda fiha tidak boleh tidak padanya kinayah minan niat daripada niat. Bahkan nungku hansah akad nikah dengan lafai kinayah. Lagi contoh ahlal tuka ibnati. Long pahala ke gata anik long yang hansah pernikah menan. Bahkan karena lafai kinayah hanjit han mesti benanit. Wasyuhudu dan bermula saksi syartun fi sihatin nikah. Itu syarat pada sah nikah. Sedangkan saksi nyo menjadi syarat pada sah nikah. Bahkan rukun nikah ya kan. Untuk sah nikah benar saksi. Kama sayati sebagaimana barang yang selagi datang. Wala itla'alahum dan tidak jenis itla'. Makna tidak jenis itla', tidak jenis nampak. Tidak nampak bagi mereka itu saksi ala niat di atas niat. Ya. Jadi bak saksi niat daripada ucapan bunuh baik daripada si wali maupun si calon suami itulah di ketika kabul maka tidak nampak niat itu pada saksi. Makanya hansah menyoba akad nikah. Tapi bak jual beli sah. Hukum kan? Menyoba jual beli sah. Tapi menyoba bak akad nikah hansah. Kaji kan untuk lebih afdal menikah juga dengan bahasa Arab. Puno ya tuan nilai 3 minggu kan? Belah martabak lagi jalan ya tuan kan? Me jeje iman red le kupi-kupi. Untuk puno akad nikah dengan bahasa Arab kan? Untuk lebih afdal. Hai hana hai dah puno. Tinggal tulis dekat ada wafai. Kita hai jalan ya tuan long. Hotel penikah long untuk nekun meno angkah tuka ibnati Aisyah binti Abu Bakar bimaharin padum sih membelah mayam kan membelah mayam sih khamsin wa asyrah mahran nya tunai pu adaan lillahi ta'ala tu kan kaya kan olian punya tu nikah mengadat kaya kan kabil tu nikah ataupun kabil tu hazan nikah bimahril mazkur long terimong nikahnya dengan jelame yang kalau disebut bunuh oleh tuan dah selesai. Tapi hana ayat kenadaan nyan kan hai nyan kun tunai nyan dah dungku nyan awak tayo tegaya ya kan padahal penena batara ana ti angkian tunai dengan utang sama aja tergantung kibar punya kesepakatan ya kan hamsina angkah tuka ibnati Aisyah binti Abu Bakar bimahrin khamsin wa asyrah ya kan ti dimong belah selesai man manyam bahasa Arab bu hana manyam bahasa Arab tinggal seut kan kabil tu hadza nikah bimahril mazkur kalau terima nikahnya dengan jelame yang kalau disebut ada yang kedunai ni halan halan pakai keadaan tu lillahi ta'ala kan halan kan halan kau betul menyobak harta halan kan muajjalan berarti tunai dengan tempo
Berarti punya hutang muajalan berarti. Hai mesti kena pegang jatuhannya, berarti nyo kalau berjanji dengan anak ro ni, berarti nyo jelamai membelah mayam, 10 mayam tunai 5 mayam hutang. Ya. Ataupun hutang mandum. Dia kan muajalan. Okey? Muajalan. Drone tengku mirip tak dengan tengku Mahdi dan Rihana. Kah? Wa nawal aqdani mu'ainan fihim sahan la bikinayah. Kalau yang kata buat detik itu baik dah ulang lo. Kau jinyo habis buat nikah nyom kahwin ju. Kau orang baik lah long ile. Nyo kai langkahi le Abudin yo. Menyawan menikah umrah nah so lejak balong tu. Ya kan? Oh, hala cerita jak ngumi ya pegang hanaling.